Яхь йолчу нохчийн къоман юкъахь кест-кеста хуьлуш ма-хиллара, Билттой Хансолт, Беной Салманна юкъахь, хӀокху Нажи-Юьртан кӀоштан лаьмнашкахь хилларчу цхьана хиламах лаьцна цхьа синкъоме дийцар дуьйцур ду-кх вай, Дала мукъалахь. Билттой Хансолт мехах жа дажош лаьмнашкахь жаӀу вара. Шена тоъал жа долуш Беной Салман вара. Аьхкенан кхаа баттана мехах дажо Хансолтин жах шен жа а тоьхна, Салман цӀа вахара. Ӏаьнан кечам беш йол луьстуш, къахьоьгуш еана гуьйре тӀекхечира. Шен жа цӀа дало Салман юха лома вахара. И дерриг а жа делчий, лур буй те аьлла, оцу жа юккъехь уггар чӀогӀа хьоме кхокха баьлла тоьлла боккха ши ка бара цуьнан. Салам-маршалла хаьттинчул тӀаьхьа и шен жа ган сагатделла, жа юккъехь къаьстина и шен ши ка ган сагатделла, сихвелла бӀаьрг харцдийра Салмана. Амма оцу юккъехь и ши ка ца гайра цуьнан. Юха тӀаьххьара мохь туьйхира цо: «Хансолт, и шен боккха ши ка ма ца го-кх шена юккъехь», — аьлла. «Муха? Ахь муха бахара? Дера бу-кх», — бохуш мохь туьйхира Хансолтас. Кхин цуьнан дуьхьал вист ца хуьлуш, цу юккъе бӀаьрг харцдийра цо. Къаналло къардина шен бӀаьрса гӀелдаллалц цу юккъе бӀаьрг биттира Хансолтас. Бакъду, и ши ка цу юккъехь цуьнан ца гайра. ТӀаьххьара гӀелвелла Салман волчохь шен юьхь схьаерзош вистхилира иза. «Валлахь, Салман, хьуна луъучу хӀуманах бакъ дуй ма бу шен. Селханлерчу дийнахь ша тидаме лоцуш, и хьан ши ка дийна хӀокху жа юккъехь ма бу. Бакъду, шен къамелах хьуна кхачо ца хуьлу-кх, хьан ши ка хьуна хьалха дӀахӀоттано шен йиш ца хилча, хӀоккхахь белла аьлла, и гайта меттиг ца хилча. ХӀара жа дажош жаӀу ву ша, кхин хьолан да вац ша. Бакъду, ахь и шега ши ка такха ца баьхча, ша гуржаллалц хьан жа кхабар мах боцуш дуьтур дара-кх хьуна, барт хир барий вайшинна», — аьлла къамеле велира Хансолт. ЧӀогӀа велар иккхира Салмана. «ДӀавала, Хансолт, ахь хӀун дуьйцу, ма дийца иштта. Зен-пайде Дала къонахчунна зуьйш нисдеш ду. Замано дерриге а юха дицдеш ду. Хьайн тӀаьххьара йисина йолуш йолу хан хьайн куьйга рицкъийца чекхъяккха, хӀокху лаьмнашкахь Ӏалашо лаьцна, жа тӀехь Ӏаш волчу хьоьх эхь хетар ма дара шена кхин нахана ца хиъчий а. Шена хилла долуш долу зен хьоьх аьккха, шен жа мах боцуш цӀа дига. Дера вуьтур вацара ша хьо ша жах мах ца луш-м. Оцу байна болчу шина кенах тӀехь мах лур бу-кх ша хьуна», — аьлла, ца оьцуш дуьхьал гӀоьртира Хансолт. ХӀетте а Салман къар ца велла, оцу байначу шина кенах тӀехь мах дӀа а белла, шен жа хьалха а даьккхина: «Алхьамдулиллахь, Делан хастам бу хьуна ахь динчунна», — бохуш, цӀа вахара. Иштта дуьззина цуьнан жа, цуьнга дӀадала шен йиш ца хиларна, холчу ваьлла дог доьхна, Хансолт а висира. ДӀаделира и де, тӀееара буьйса, шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна жа дажо аравелира Хансолт. Гена йоццучу боьрахь, оцу жа юккъехь олалла къуьйсуш вовшех леташ, еха хьийзина йолуш йолу и маӀаш вовшийн чучча а тисъелла, вовшех а ца балуш, дӀасаийзош тап-таза карийра цуьнан Салманан ши ка. Оцу юккъе хан яланза, тӀаьхьа жа далош богӀуш болчаьрга и ши ка охьахьажабайтира цо. Ши ка карийначул тӀаьхьа, карийна ала йиш йоццучу кепара, доцург ша ца дийцина воккхавеш, Хансолт а висира. Шена хилла долуш долчу зенах, гӀиллакхах, собарах а воьхна, ша Хансолтина вас ца ярна воккхавеш, Салман висира. Цаьршинна гергарло доттагӀа кхидӀа кхин чӀагӀделира. Цаьршимма хьанал къахьегна долу цаьршинна рицкъ шаьш-шаьшшинна кара а кхечира. И ду иза лараме кегий нах, собарца къурд бинчу оьгӀазлонан хӀордах дашо лам хилла бохуш дерг. Масане го вайна тахана, шен доьзалца охьахиъча, цхьа пхьор хиллал бен долуш долу зен некъахь машен вовшахкхетта, кхин хилла шен хилла бохуш. Нахана маслаӀате хӀоттар волуш волу къена стаг цунах даделча шена лен сакхт дала дийр долуш, оьгӀазвахана мохь бетташ. Хийла басна хаза нисвелла жима стаг гӀиллакхах воьхна мохь бетташ. Нохчийн къоман яхь йолчу къонахоша лелийна хӀумнаш дац уьш. Шена хилла долуш долу кӀеззиг зен бахьана долуш собарх воьхнарг доьший тӀехь, вовшех леташ долчу жӀаьлин кӀезанах терра лерина, оьзда йоцу гӀовгӀа еш, сонта ваьлларг, барзана дуьхьал лата шен ницкъ ца кхаьчча, гена яьлла юьртахь цӀийзаш йолчу чагӀалгӀах терра лоруш, дайша и дерриге хьекъале ойланца литтина, и литтар бахьанехь церан сий а гӀиттина. Иштта хилла болуш болу яхь йолчу къонахех масал оьцуш, Дала оцу къонахийн лорах чекхдовла лойла вайна яхь йолу нохчий.